unboxing paket mesin las mic Redbo 120T yang saya beli secara online di marketplace. Langsung aja teman-teman kita unboxing. Ini paketnya gede kali ini, saya beli kawatnya 3 langsung dan 1 gratis, jadi ada 4 di dalam sini. Langsung aja teman-teman ke videonya. Nah, saya beli dari Bandung seharga 2.800.000, ya 3 juta sama ongkos kirim dan kawat lukornya. Ini bubble wrapnya saya beli juga untuk pengirimannya, lebih aman. Saya kirim melalui Indah Kargo. Wah, mantap packingnya. Ada yang didapat, ini selang CO nya, buku petunjuk dan klaim. Ini apa? Oh, ini nozzle nya, ini kaca las, ini kawat glukornya, gratisnya ada 1, saya beli 3, jadi ada 4 buah kawat glukor. Gas CO tanpa gas, bisa juga tanpa gas CO, dan bisa juga dikasih gas CO. Ini kawatnya. Kawatnya sabuk untuk jinjing. Nah, ini sekitar 1,5 meter. Ini kabel untuk las MMA nya. Ini contoh untuk masa cuma 1 meter. Ya, 1 meter. Dan apalagi ya, kawat las, 4 topeng las, tapi kemarin saya udah beli yang bagus. Ini untuk apa ya, jadilah daripada nggak dapat apa-apa.
daripada nggak dapat apa-apa. Untuk video reviewnya besok sekalian, kalau udah dapat gas CO nya. Saya baru pesan, lagi kosong di sini. Udah gitu aja teman-teman, video unboxing paket las mic Redbo tanpa gas dan juga pakai gas. Oke, terima kasih teman-teman, terima kasih udah menonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Makasih. Selamat pagi, siang, sore, malam para subscriber, para sahabat buku hitam, para pencari kesalahan untuk diperbaiki. Sekarang saya mau membagikan unboxing paket untuk upgrade peralatan bengkel. Ini kacamata topeng las otomatis, regulator CO2, sama sarung tangan untuk ngelas biar safety, teman-teman. Saya nabung pelan-pelan untuk beli peralatan bengkel. Yang pertama, topeng las otomatis. Ini ya teman-teman, ini topeng las otomatis. Jadi kita ini modelnya kalau kita kan ngelas, kalau belum kawat lasnya belum nyala itu masih terang, tapi kalau umpamanya udah nyala kawat lasnya itu langsung gelap sendiri kacamata las otomatis. Jadi untuk safety aja teman-teman, untuk menghindari kontak mata langsung. Ini untuk melindungi mata dan asap las itu teman-teman. Satu. Ini sarung tangannya, sarung tangan untuk ngelas biar tahan panas teman-teman. Jadi kalau ngelas nggak takut lagi kalau megang-megang barang yang udah dilas. Lagian ini kan beli kita untuk safety kerja kita, jadi kerja kita nggak perlu ragu-ragu lagi lah kalau udah ada alatnya. Ini dari kulit ya teman-teman. kayak apa? Kayak sarung tangan keeper. Ini dijamin safety teman-teman. Dari kulit, enggak dari kain atau karet. Terus ini regulator CO2. Nanti saya akan beli las gas CO yang bisa untuk ngelas stainless. Ini saya beli regulatornya dulu. Las CO nya masih di dalam perjalanan karena beda kurirnya teman-teman. Ini langsung pemanasnya. Untuk pemanasnya biasanya kan di gas CO tuh ada yang terlalu dingin sesuai tempat yang kita tempati. Oke, langsung aja kita unboxing